eisiau cael hyn, orydd fi'n cael ei lein a fi'n cael nhw danso. Fi'n mynd i cael rai fi. Fi'n credu bod ni'n mynd i cael hyn, ond fi'n credu hi'n mynd i cael ffeif un fi, so fi'n mynd i cael hyn. Yay! Y challenge sgidiau. So, y sgidiau ffafryd, y sgidiau mae'n y canol ffafryd, a y sgidiau ddim ffafryd. Gawn ni wneud o reit nawr. Fi'n just wedi gwneud un heno, a wedyn un heno, a wedyn un heno. Un gorau. Diolch. Dewis un ddim gorau. Un, dau, tri. Stryd mas o pedwar. Tri mas o pump. Yn chwech, un olaf, mae mam mynd i dweud goer a wedyn ni yn meddwl goer yn y pen a wedyn ni yn dweud goer. Nadolig. Un, dau, tri. Anrhegion. Sports. Un, dau, tri. Nofio. Ysgol. Un, dau, tri. Ffrindiau. Oh!